allaf gael haemodialysis gartref gyda phlant ifanc neu wyrion. Cewch, ni ddylai cael plant yn eich cartref eich atal rhag cael dialysis gartref o gwbl. Ond mwyn sicrhau bod eich cartref mor ddiogel a phosibl, dylid storio pob meddyginiaeth a chyflenwadau meddygol fel nodwyddau, allan o olwg a gafael plant. Gall cynnwys plant yn y broses dialysis i helpu i ddeall dialysis a sut i aros yn ddiogel o amgylch y peiriant dialysis a'r offer. Dywedodd un rhiant wrthym nad yw plant yn ofni mynd at ei meddyg teulu, ei deintydd neu ei hapwyntiadau ysbyty nawr, oherwydd ei bod yn gyfforddus o gwmpas offer gofal iechyd, hynny yw y peiriant a'r offer dialysis.